Ila so video long chethan polo na PM Kisan 20 installment atang ka kumantuar ni si kilong jima mate la PM Kisan la 20 installment abang ke long le loma la so details apu thak le la so video long lang polo nang nalitum la so YouTube channel subscribe kelan te subscribe igon la pen videos tamina litum liking si pikon tane non pathiek pen PM Kisan 20 installment apu thak ethithini alam lang polo nang la pen chethan polo nang tane non pathek pen chethan polo nang PM Kisan 20 installment atangka kilong jima long lema mate PM Kisan labang so scheme tong kibon check loma jola so puthak non klar dak alam labang so video long lang polo nang lapen kidam tang hostamin nilila PM Kisan 20 installment aputhak hini kitba ke thombak nili video labang so YouTube channel long ka upload pondolo puai festamen nili hola so hostame adet labang ke nili than pondak de jelan an adet nang chethabik polan an tarik nali tum longik po bangke lapen penangan YouTube channel ba news long stame than pachini poniglo lan an adet CP ponji pu la so alam bangke stamen anta la so tangka bangke long pon pedet lo lapen hala sot karju thulong la bangke la pulo Bihar long isia program do hodak mate isia event do Bihar motihari pula sodim Sehola so adim si ala ke hai Prime Minister Narendra Modi ahin penstami 20 installment atangka ki PGR ni bang hola so event long si pathik ponji po alam thedo stame langdam lo pulotang te hola so event long stame ake hai la Narendra Modi abang ke PM Kisan 20 installment lan anadet long pon po pu labang solam the bang alang li hodak stame pu pon pedet lo la se penangan la PM Kisan long amen kido tum anabang pu abang phi tum stami aning oi ruya so si thek dam long lo athema non aning ki oi ruya thel la bang kala son lo non la hidia por lo kadu kaveta tangka bang ka sab so kadure do kok ta hai jola so puthak lo stami hala so event long stami la ke hai la Prime Minister Narendra Modi abang ke pupon pedalo ba pangda pon pedalo asi non government hin pen stami fix adet la bangken anda pipon pe jong sila bang so chiklo bala July a chiklo jong si long pon pelo polta August a chiklo stami nali tum long pon pelo la pen sona taxi September chiklo stami long pon pelo la pen long jima long lema la bangke October a chiklo ansi longji long lista me chini ponik po la pen la bangso la non jong sila 20 installment non la July chiklo long lete mo October chiklo ke longji la bangke suri plisi na litumbang long ikpo la pen an announcement pipin ba la son lan anadet pipon po baron pon po pipin sitame nalitum ekona long alang litum direct na transfer data thek sitame labang ko ana hok ne hok hene sitame ni li update kilong bang la pulo je alang litum lan ana det piponji pula son bang alang litum pang dak pon pe bate pon pe pen sitame labang so la PM Kisan la 20 installment labang ke la so chiklo long to log the jolalo jong si long le pulte ni li amu poteng lo October chiklo si long pon ikpo la hini installment 20 la pen 21 na farman sitame la se akimi la non akimi ke apply tum labang ta accept se siki ong lo non bangke lapen accept vexi pu bangta thang guarantee ave athema la PM Kisan la bangso scheme no stame penangan an akrol latangka sorkar hin pen stame pi poniklo la se la so non bangke aphai stame la PM Kisan long registration ba ka apply dun aphai stame bat pon ikbom no la si puthek thela bangso scheme bang bon to check attack ba nona son do thuai ta thek la bangke thang puthek thila stame update la bangke fix update long pon pela mo fix update jong si long lo polte nili nali tuma phan la so YouTube channel la long na puthot nang than pachini ponik po sitame non la amen ki do ana tum la bangke nali tum status la hai bangke kachilang nang ji nali tum kenang sot lo kenang sot la thebang la pulo nali tum land documents chokma chokchema land sharing yes doma avema lapen bank account to Aadhaar link doma avema nali tum amen chokma chokchema non bang ke puthot la sono non tanili pupon thule po Aadhaar long pen la PM Kisan no amen stame chingbar nangji non bang ke jong se chingbar be pulte la bangta pending do ko ka thek ba nali tum amen la bang ke PM Kisan long pen
alang nitum ingthan peta thek jola son si nili update bang kilong lo las nalitum lahai properly nalitum check damon nalitum la PM Kisan long kipidu na bank account no nalitum transaction doma avema tapen pini EKYC documents ka submit nanglang doma avema lahai stamina nalitum angton pen la bang check pon iknang pu tapen ona kimi ke apply tum bang ke kumantuar ni ne ka accept ponji la bang ke kadu kavita maduta puthek the la pen hola offline jong si apply pulte la bang ke accept the text tame online men ke apply la bang ke kumantuar ni accept ponji la bang ke thang update ave mate accept on pedata tek jola son la sila pulol la PM Kisan la bang ke jong si 20 installment jong sila so chiklo long le pulo tangte nang litum la 20 installment kilong jis tame October chiklo lo la penola 21 installments tame October chiklo si nang litum long don ikpo la pen PM Kisan la bang so schemes tame nili update kilong ateng pen polote ingkir check athek mate bon check athek lapen bon beda athek lapen la non 20 installment lan anadet si ron ponji pu bangke government hin pen information ave pin pen stamil labang so tangka bang nalitum long to log athek jolalo sipini la short information nalitum ban nang kiwan pi labang kila ancholo video nalitum share egon karbiang long rasta me palangik na lapen pachinik na son update mate la son video nalitum kilang long versi pan pura la so YouTube channel nalitum subscribe egon